Ha dumela fela o ka kgona ho mpona lenanong la makgulong a matala. Re kopile ra kopa ntho e le nngwe ho wena. Ema o tsamaye. Le monsena etsa hore dintho tsa hao di etsahale. Hobane lefatshe lena leo phelang ho lona ha lo koloti bophelo. Empa wena ka wena o lokela hore o eme o iketsetse bophelo. Ka leboha Thabiso Malakane ha o kena kwano le wena Mmaphoko Samuel Richmond wa Sokoti le wena ke a o bona ho sengona mo le Sema Motshedisi Marope le wena ke na le wena le Willy kenwa ke mmona Mosoa ke bona Mofihli ke bona Khoitsimanga Mohawa Richmond ke le bona ntse le kena kwano Susan Machwanga ke le bona ha le kena kara lenaneo la makgulong a matala. Ke qadile lenaneo lona ke bua le monna ya makatsang, monna ya tletseng tshwarelo e tibileng, monna ya utlwisisang thapelo, le a hlaetswe ke ntho e bohloko, empa o tseba ntho e le nngwe, ho tshwarela. O utlwisisa thapelo yane reng o re tshwarele melato ya rona jwalo ka re tshwarela ba re sitelang. Ke a leboha Modimo mo etse hantle. O di mahlo metsotso 23 hantle ka morao hora ya borobong. Ngwaneso taba ya ka kena. Ha motho a so bolelle nnete o keke wa fola. O keke wa fola o tla dula o le hona mono mo le nteng hona jwale. Hona le ntho tse ngata tse o kgathatsang. Empa motho enwa ye o buang le yena ha so bolelle nnete o santsane a potoloha a oka seso o potoloha seso sena ha so siphunyi o fihlela motho o bolella nnete o tla dula o le ka moo o leng ka teng. O fihlela motho o bolella nnete pa o tla dula o le ka moo o leng ka teng. Wena hona jwale ngwaneso yeo ke mo ratang o hloka ho bolellwa nnete. O hloka ho bolellwa nnete o tla no hopole hore lefatshe le o kolota bophelo ha le o koloti bophelo lefatshe. O tla no hopole hore lefatshe lena le tlameha ho sebeletsa ha le no sebeletsa lefatshe hobane ha le o koloti. Wena o lokela hore bophelong ba hao o etse hore dintho wena ka bowena ntho tsa o di etsahale. O etse hore wena ka bowena ntho tsa o di o tlose lebitso la hao. Tlose lebitso la hao mane mo isale lengolwa teng notice botong wena ka bowena e se mang kapa mang.
metsotso e 26 ka morao ho ra borobong lenaneo ke la makgulong a matala ke Sontaha beke motho e motle o tjena o bana o so bulellwe nnete mohlang o bulellwa nnete o tla bona o tla fetoha o tjena o bane o santsane o ithetsa le wena ka wena ha o so ipulelle nnete o santsane o ipulella lesha o santsane o ithetsa emisa o ithetsa emisa hona jwale o tlo bona ntho tsa ho di fetoha emisa o ithetsa emisa o ipulella leshano o tlo bona ntho tsa hao ha di fetoha Osh, osh, osh. Jesus, Jesus, Jesus. Oh yes, oh yes. Emisa o ithetsa o bona ntho tsa o di fetoha batla motho ya tla o bulella nnete o tsebe ho fumana thuso ye o e hlokang batla motho ya tla o bulella nnete yeno motswalle wa hao ye o na le yena o pota ka mona ha so bulelle nnete ha sobe ke ka ho o iphumana o le boemong bona bo leng ho bona ka jeno hobane o so fumane nnete ho ja no tseba le ka mo modimo a o ratang ka teng ho ja no tseba fela ntho eo ho ja no tseba ai chomfundisi Sure. Oh, yes.
wena Thixo over izikhungo ke Reverend Nkomfa yeo ke neng ko file na ngwanetso modimo wa utlwa ngwana mme modimo wa o bona le magotlana a dira a o dikileng modimo o a bona makira se tla o thiba se tla o jwetsa ntho di hana o fela se tla o jwetsa ntho tse lentsi se tla o jwetsa dintho tse o sa se kore jwale kana go se bapalla ho wena hobane se a o bona sera sena se o shebile sera sena se shebane le wena sera sena se a utlwa le sona hore o na le matla a hore o ka tsamaya o na le matla a hore o ka pele o na le matla a hore o ka fofa o na le matla a hore o ka ya hodimo wa dula tsullong tsa dithaba bitse morahao hona jwale o bitse moradi wa hao hore ho yena ngwanaka lefatshe ha lo kolote bophelo ngwanaka lefatshe ha lo kolote bophelo wena ka buwena o tlameha ho yema o tswe o etse hore dintho di etsahale le ha o ka ba le sera se jwanga le ha o ka ba le sera se bohale jwalo ka pitbull le ha o ka ba le sera se bohale jwalo ka photsa bahlane sera sena le dinaka sera se o hlabang ka dinaka etsa hore o tsebe ntho ile nngwe hore lefatshe lena le o phelang ho lona le hanyane fela ha le o kolota bophelo mme le keke la o kolota bophelo le khale le keke o batla hore wena ka bo wena o yeme o tsebe o tsamaya mathata ka mafu a mang a mmele kapa mathata a tlisitsweng ke COVID-19 ka masole a mmele a fokolang ke ne ke se ke nyahama ho fitlela ke utlwela ka antioxidant e leng di-capsule tsa Prosidon e fetotse bophelo ba ka o fela re shebane le dintho tse ngata ha jwale e re di-capsule tsa Prosidon di o thuse ha e sa re Prosidon ha se Prosidon e fumaneha dikhemising tsohle Bamphato mamelang hle nna ebe le ka thabela ho tla mona campuseng le ikganna ka style kapa hore dithuto tsa lona di lefellwe ha ho bonolo hampe iphumaneleng le benne le sebedise Absa student account le credit card tse senang ditifiso tsa kgwedi le kgwedi mme he ke ka moo le ipehang monyetleng wa ho ikgapela Renault Kaga Enchanter kapa 50,000 rand e tla lefella dithuto tsa lona ipheleleng ha monate le nnatefela ke bophelo jwalo ka baithuti. Your story matters. Absa ke mofani ya molaong wa ditshebeletso tse ditjhelete le ya ngodisitsweng ho mokitlana. Ho na le melawana le Betty Silebalo Hector ke a bona le wena IIE Rosebank College re na le barutwana ba ke a bona 8,000 le ba fetang 17,000 ba IIE o bua nnete Hector ba fumane mesebetsi lefatshe ha le koloti motho bophelo o mo rute ngwana hao kapa di postgraduate mo rute online kapa ka blended learning boingodiso bo butse ya ho Rosebank 2025 haye maitse ntho di etsahale ha etse ntho di etsahale a yeme e re ko balle mona BB cash and carrier theolelo ke tse tlase haholo Make washing powder 2 kg 59.99. Lucky Star Pilchard 400 gram 23.99. Pork chops 69.99 per kg. Bulk shin stew 1.5 kg 134.99. Monarchy BB Catch and Carry fella. Packs of rainbow head and feet 1 kg 19.99. Theolelo tsena o di fumana mabenkeleng ohle a BB Cash and Carry Qwaqwa, Harris Smith, Molly Rates. BB Cash and Carry for the people by the people. Motho motle ngwanenso ha ko thetse sera o se hlola ka mosebetsi sera o se hlola ka mosebetsi sera o se hlola ka seo se etsang poho ya bashane o hlola ka seo se etsang sera wa se hlola
o hlola sephoko se o shebile o hlola kgo ya dira illa hodima ntlo ya hao sera o se hlola ka mosebetsi sera o se hlola ha o etsa hore dintho di etsahale etsa hore dintho di o etsahale bophelong etsa hore pitsa ya bophelo ba hao e bile bidisa pitsa ya bophelo ba hao wena ka bowena o tla e hlola poho ena ya bashane edinaka enaka dintsho naka tse bohale tse hlabang ha bohloko ha o no se hlola sera ka kelello ya hore lefatshe lo kolota bophelo ha o no se hlola sera ka kelello ya hore lefatshe le tlameha ho pepa lefatshe lena le keke la ho pepa lefatshe lena le keke la ho pepa ha lena le pai la hao ha ona le pai le o tlileng ka lona ha o fihla kwano lefatsheng le ngotsweng hore lefatshe lena le tla o pepa ha lena mokokotlo wa hao lefatshe lena wa bapala ha o nahana hore lefatshe lena le mokokotlo wa hao wa bapala ha o nahana hore lefatshe lena le pai leo e leng la hao wa bapala lefatshe le keke la o kenya le leiri le keke la o leira lefatshe le khale o tla ikutlwa ha o ka ba le kelello eo tsamaya etsa hore dintho di etsahale o ske wa dumela hore sera sena sa hao se o shibileng se batlang ho thaba ka wena se batlang ho kopa dijo ka wena se batlang ho kopa kofi le lebese ka wena se batlang ho kopa phofo ka wena o se wa etsa phoso e jwalo ha o etsa hore dintho di etsahale sera o tla se bona bile se terekela se sa tsebe hore na se etsa jwang mangole a sona a tla kgwehla tsatsi le leng sera sena se tla o jwetsa le ka batho ba neng ba o rera se tla o qoqela le ka batho ba neng ba re ba batla ho bona o lefatshe gobane o se hlotse ka hore o etsa hore dintho di etsahale hey feta mano se fete sera sena man tsamaya sera sena se ske sa o bona tsamaya sera sena se swabe tsamaya sera sena se tsamaise ipotsa dipotso hore ho tlile jwang o fitile jwang ho sona tsamaya ngwana mmehle tsamaya sutha pela sera sena etsa hore dintho di etsahale etsa hore dintho di etsahale etsa hore dintho di etsahale o hlole sena se seng se sa hlapi ka baka la hao se seng se sa je ka baka la hao sera sena se seng se sa robale ka baka la hao etsa hore dintho di etsahale etsa hore dintho di etsahale man hai man oi o motho motle a ko etsa hore ntho tsa o di etsahale man motho a ka o tsekisa le hore o jola le mang a o tsekisa o lwantshe a ba o tsamaele hole a lwanela fela hore na wena o jola le mang a lwanela fela hore na wena o ratana le mang a lwanela fela hore ke mang enwa ya o hlokomelang ha kana etsa ntho tsa o di etsahale man etsa ntho tsa o di etsahale a o lwantshe motho a lwane le wena a o tsekise mmele wa hao motle a o tsekise botinyanyana bona ba hao a o shidikana ha hao motho a o lwantshe ha o phama a o lwantshe ha o wa a o hatelle hore o fele mona ke mmusong wa dira etsa hore dintho di etsahale
Yo lefella tjhelete ha o ka robatsa sepetlele. Tjhelete o ka kgethang hore o ka e sebedisa jwang jwalo ka thuso ya bongaka. Ditlhoko tsa letsatsi le letsatsi le o kenyeletsa bana ba ka bang 4 ho cover ya hao ntle le o lefa ditjeo tse ding ka hodimo. SMS a lentswe lesedi ho 47520. SMS a hona jwale. Insurance e lefellang cover ditjeo tse o seng tsa bongaka e bang o ka robatsa sepetlele. Ha se medical aid. Clientele Life ke FSP ya molaong le mofani wa insurance ya bophelo. Ho na le ditefello tse tlwaelehileng le melawana le dipehelo. Supercell ya Ackermans e qadile ke ya pheta ke re Supercell ya Ackermans e qadile re theola ditheko ya fihla ho 50% ka 10% ka hodimo bakeng sa ditho tsa Plus More Rewards tsa moreka dintho tsa hlabula ka lebenkeleng kapa online ha setoko se sa le teng ha Ackermans fela Mina e dintho ya sebetsa Simonye Tombstone e fumaneha bophara bohle ba Free State le North West Constant Welcome Flagstop re rekisa majo a granite le e mebala e fapaneng a qala ho 1200 hape re etsa le lay-by re etsa majo a mofuta wa rona ebile le o kopuwang ke moreki o ka founela kapa WhatsApp 072 736 2756 072 736 2756 Simonye Tombstone e tla o sebeletsa Silife theko tse fetang theko tsa Boxer. Reka Rama Original 70% fat spread bread 500 grams tse tharo ka 69 rand. Sasco Premium Slices white bread 700 grams tse tharo ka 42 rand. Silife theko tse fetang theko tsa Boxer. Heavyweight DJ Joker ke a bona DJ Joker o roteng ka tseno o mame motho o tla o lwantsha mo etsa hore ntho tsa hao hle di etsahale etsa hore ntho tsa hao di etsahale ka o lwantsha motho a o lwantshetsa hore na o utlwana le mang a o lwantshetsa hore na o ratana le bang a batla o kena le tabeng tseno tsa marato wa hao motho a o lwantshetse le seemo sa hao motho a go etsa hore ntho tsa o di etsahale lwantshetse le botle ba hao a lwane le wena khora a le botle ba hao le ka mo wa parang ka teng le ka hey le fatshe lena halo kolote bophelo wena etswa hore o iketsetse bo etswa hore ntho di etsahale ke tlo lata maine jwalo abotse hore diaparo tseo di nka kae abotse ka mofihli Setsumi ke utlwa taba ena Margaret Hendricks a re motaung o qetile Olga ke o bona hape Margaret ke bela ko bona le wena hle Antoinette wena Matsidiso ke o shebile le wena Lulu ke o sheba le wena Angel le wena Khomotso o teng Karama Khulonga Richmond o teng Karama Khulonga Matala wena Dini Mokopane ke o bona ngwana Marope etsa hore dintho tsa o di etsahale etsa hore dintho wena ka wena o di etse hore di etsahale o tlo utlwa ngwana Chief ha kena ha phetla buka tseo ke di tshabang utlwe ha kena ha phetla buka tse kgolo ngwana Chief ke tlo molata hona jwa ke tlo molata hona jwa ke tlo molata hona jwa etsa hore dintho tsa hao di etsahale tloela taba ya o koba hloho o nahane hore lefatshe lena le tla ikobolla le khale o ska wa leka wa fa sera sena sa hao sebaka sera o se hlola ka mosebetsi o se hlola ka mosebetsi o se roba minoto ya plastiki o ilahlele kwana ka mosebetsi serao se roba wa kore wa chene se beile ntsifubeng ya zobo wa roba wa chia sera ya zobo o ilahlele kwana ka mosebetsi ka o etsa hore dintho di etsahale o roba sera o se bosense le bale o hlapa
se lebale le utsukunya meno sera se tswe se mosebetsing gobane ha e sa le se go naganne se tsamaye se tswe se sa tsukunya le meno wa sona se betsa gore leleme lena le be le tala man le be le tala leleme la sera ha o etsa gore dintho tsa hao di etsagale ha o etsa gore dintho tsa hao di etsagale o se shapa gore se rwale brele tsa plastic shapa gore se rwale brele tsa plastic ha ke etsa tjena ka ke lata mofokeng wa ka e motle ke lata moruti Lefu Maine ke mo lahlela phapusing ke etswa ka phapusing ya kgaso jwalo ka go etetse hona jwale ke tswile ka phapusing ya kgaso ke hahao ka tlunga ke hahao lapeng William ke ho wena mo Margaret Hendricks ke ho wena hona jwale mme ke lata ngwana chief ke lata mora chief wena maitso ke na le wena o sengona wena Stena re o shebile kwano mona wena Joyce ka ramakhulong a matala neo le wena mohauhle wa makhalemele re ya le wena moramaine o teng kwano mofokeng ngwana chief and chief dumela ntate Maine ntate Motau dumela phoka ya ka dumela mofokeng e motle hey lefatshe ha lo kolote phoka wena ema hantle lokela ntwa ayayaya Maine tsama lokisa dikgomo tsa hao tsama mofokeng dibetsa tsa hao tsa ntwa di dule di le malala laotswe tsama phoka fatsheng lena ha ya lala ya kupa fatsheng lena ha ya lala ya kupa ntate Motau fatsheng lena le batla ba leng sebete yeah e batla bao ho ya pele ho bona e seng kgetho hallelujah ileng fela option e banang le yona hallelujah kore ho ya pele ho bona ntate Motau se taba ya hore ka nnete sempa ba ya pele khajana dilemong tsa bo 15 ho ile bana le monna wa mo Spanish ya nna bitswa Hernan Cortez oh yeah ye itseng hana ya abatla ho hapa karolwana ya Mexico bua Maine Hernan Cortez anka banna ba tabang makgolo mararo a kena skepeng le bona tsama phoka ba ne ba tsama ka dikepe tse fapaneng ha ba fihla Lebopo ha ba fihla Lebopo ntate Motau ba qeta ho theoha taelo e tswang ho General Hernan Cortez ho bona tshesang dikepe tsena tsa lona etang ka tsona tsena tse re tlileng ka tsona di tsheseng ye mongwe masole a etsa boipela etsware monga ka re tlo gutlela morao jwa ntate Motau re ke mo otse re tlaisa Sesothong e ba Hernan Cortez o bua mantswe yana hore going back is not an option hey ha ona rota gutla ha uyo re a pele fela ntate Motau re selemong se setjha ke tepedi mashome a mabedi ana le metso mehlano going back is not an option ore ho ya morao ha isa le kgetho okay ke wa ya morao selemong sena ore lemong sena ha re na back door okay ke wa ya morao selemong sena ore selemong sena ntate Motau ha hona festere yo ka itshwatla ngwatswa ka yona tshwanetse o ye pele o ya pele ngwanetso re ya pele fela ntate Motau hona le taba tse ngata tseo momamedi a ikholetseng tsona o seng watcha ikholetse tsona hoba o supile ntate Motau hore bophelo bona ho batlana o yeme ka maoto o tlameile o yeme ka maoto bophelo bona bo batle motho a pelonyana e tetema phelo bona bo batla motho ya hlileng a tsitsitseng ntate Motau ke shebile nako hona le more yang teng hobane hona le karolwana ya ntwa yo o buileng ka yona hona le karolwana ya o tswela pele ba ntse ba le teng yo o buileng ka yona le karolwana ya o buileng ka yona ya hore taba ya hao ha ya tshwanela e phatehe tshwanetse be pepeni Maine ha re qetele taba ya bekeng e fitile hobane ntse re le mona hore ntwa yena o tshwanetse o e lwane ntate Motau khutlela ho 805 re qetele momamedi re qetela 805 le moruti Maine
Hallelujah. Bua ntate. Kanka Bartimia empaneng ke Bartimia fela e Bibele re jwetsitseng bitso la hae. Maine. Le baka hobane ka hara difofu tsena Bibele e re jwetsa lebitso la hae. La Bartimia. Bibele ya re bolella ke Bartimia empa difofu tse bileng teng tse pedi se le seng Bibele ha e re jwetse lebitso. Bua. Date motang ke mo mame Ke ma. Sebina o provinceng e feng o dula ntlong ya size e kae leo ha se lebaka ntho re tshwanetse mo bolella re kena tshenyo modimo wa reng lebitso la hao le keke la fateha ho sa kgathaletse dikgaello tse o fetileng ho tsona ho sa kgathaletse dikgapha tse o ileng wa kwela ka hare ho tsona modimo re nkeke ka pata lebitso la hao ntate Motaunga modimo o jwalo ntate Motaunga o phahamisa mohau wa modimo. Oh yeah. Abon. Hoba Jesu. Hoba ke Jesu wa Nazareta. Aqala ho wa lori o ho morata fita Jesu nkutlwele bohloko. Ha utlwa. Ha utlwa. La ese pele re kena leeto. Au maine. Nako tsene re batla maru a puwe pele re kena leeto. Tsama. Bartimea ke mofuta o renga le ha maru a kwaetse ke a kena leeto. Yes. Ke mang? Ke mang? How? Asobo. Ha. Ke monyetla modimo o fileng yena moruti maine pete sebeletsong ya lesedi ke re menyetla e meng ha e tla ho rona sererwe sa katiba ya skele tate Motaung dintho di be di re fete e re ka mora dilemo ba bang ba tswetse pele bana le noa e ba e fepa ba se bana le noa. Ai hey ka ha re ke ra hema hantle ka nne 48. Sho momamedi ba bangata ba mo khalemela ba re a khutse. Ba bangata ba mo khalemela ba re a khutse. ba tseba hlotse yanka le kolokoti ya ematseleng a nna le tsukutle. Yes. Ba hantle ha le jwalo. Ba thaba ha le jwalo. Ba thaba. Ha maine. Ke re ba ntse ba le hantle ha kopa ho bona. Yo. Empa dintho a di fetola a kgaohana le bona ba le bona ba mpa fela ba itshwaretse resource. Empa jalo re ke batla source. Jesu. Ke batla morena Jesu ke ba o ba hlabe hantle ntate Motaung ke kopa bua ntho ena momamedi ha ke tsebe na o kae ke kopa o etse tagline ya hao. Ntwe ke miskomaine ke miskolor ha batla Jesu ya tshwereng tšhelete ha ba batle hore a fihle ho Jesu ya tshwereng tšhelete. Ntate Motaung wa tseba batho ba khotsofala dira tsa hao di a khotsofala ha o ntse le positioning e lengwe. Bua. Ha o le leveleng e sa ba tshwariseng le sokolla ba hantle. Maine. Ha o le leveleng e tsang ba roba le ba hantle. Maine. Ha o le leveleng e ba khonang hore ntate Motaung ha ba nwa tee ba bue ka yona ba ntse ba le hantle. Maine. Empa ke na le modimo le hodimong ya tsebang diphunyeletso bakeng sa bana ba hae. Hallelujah. Bartimea jalo sa a le haufi le phunyeletso ba bangata ba re ho yena e monatula matula. Bartula.
wartina ka lerata fatshe Bartimea o sa eme ka maoto Bartimea mpa ha sobone jo ntate Motau mohlang ba shapa pele ho loka o se eme ka maoto maine dintho di soka ba di kopana ha o hlangwa pere sutu ka o billionaire hey jale yeno ya ba shapa ntate Motau hobane Bartimea ke ena o sa eme ka maoto bebele re ba bangata mara ho yena a khutsa maine batho ba Bartimea ha so bone lo bona ntse le sefofu impa ba se ba muti impa ba mutiba ntate Motau wa tseba batho ba bang fela ka lebaka la ha ke tsebe gore e ka re ba iutlwa mading hore hona le ntho e tlo etsagala ba iutlwa bane ba bala mehato ya ntate Motau hona le batho ba mosebetsi ya bona kapo mosebetsi wa bona e leng ho bala ho calculate mehato ya bua maine ako bone mosebetsi ba iphangona bophelo ba bona bo emeng a ileng o morena ke a leboa ke Motau ntwe ke rapelang toro ka mora manao lena re ke re tsusetse batho ba tlang ho bala mehato ya rona hobane bona ba re balla mehato e hlile ke bona ba re hlalefisana bona ba ne ba tswele pele ba bua ka diphoso rona re ne re lokisa diphoso bona ba ne ba tswele pele ba utulle dintho tse ne re sa di bone re tle ne tsebo di lokisa e le rosane re tsebo ba batho ba leng ntate Motau se re lete manene maine ha Jesu a yema re abitswe khothala o a ubitsa ya ba se latla kobo ya sona sa yema sa tla ho Jesu verse 50 o la sa kobo mpa ha sobone ntate Motau o la sa kobo wa yema o a tsamaya mpa ha soka ba a bona ai maine man le monsa 2025 e phunyeletso ya hao e tlosa le pelo bo ai man ntate Motau re tlopela dia Emma o dula o kula o sa phela hantle Promin ke se mmatlafatsi sa ka mehla sa masole a hao a mmele e entse ka engwe ya ditlama tsa baholoholo e leng lerumo la madi boloka masole a hao a mmele a mmatlafetse ka Promin e sireletsa mmele kgahlano le mahloko le malwetse a bakwang ke bacteria le di-virus le ha o le HIV positive kapa o na le TB o ka sebedisa Promin e fumaneha kemising e haufi le wena dula o mmatlafetse o kwenne ka marothodi kapa dipidisi tsa Promin. Re na le dipuo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24 SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo batla ropela diatla le pele re hlaba ntlha ya pele tswela pele mai ha Allah tla kobo man hana ha dintho di hatella ke kopa hore o ye pele le ha ona le lerata le o thiba hallelujah ntate Motau wa tseba bophelo bo re leng ho bona bua maine hle monna le ha o ka ba le sebete ha o sanke khato o tsebe ha o soka o fika ha o so tsamaya o ka bana le mangolo a thuto e phahameng empa ha o soka ba nka kha ha o soka ba o fika hallelujah Motau o ka tseba ha empa ha o soka o nka kha ai ha o soka ba o fika ntate Motau Bartimea ke hore ha se taba ya hore ke motho ya sa boneng empa a phetse hantle mmeleng ha ikaba ntate Motau nye mo na le haufinyana o na tlotla re ho rona papa ntse hore Bartimea
o na le some nerve moruti maine tlokwana hey tlokwana ba ke me ya phapang ke ena ntate Motaung ba bang ba na le dintho ba na le mahlo empa ba hlolwa ke ntho e le nngwe ha ba na nerefe ya pele empa ba ke me ya ntate Motaung o na le nerefe ya re le rata le le teng o ntsa hweletsa ya re ha ba re a dule fatshe wa yema ntate Motaung ya tsa dintho tse opposite o fitlela a ema aya morena Jesu timana ya 50 ha so ka ba fitla momamedi ha so bone mothinwa timana ya 51 morena Jesu bua le yena ha so bone ha so amaine o sa yemi momamedi ya mamo lente ntate Motaung ke kopare ofrempe ntate wa ke kopare ofrempe bane hono bua ka ba hanyetsi o hlile wa sebedisa lentswe la sela hore bona ba teng ba tlameile hore ba be teng me bona ba ba mono fela maine e le confirmation kapa netefaletso ya hore direction e o inkileng high leveleng ya bona ke re ntate Motaung ba hanyetsi maine ba sehulli amen diratsa amen ke confirmation kapa netefaletso ya hore direction ya o inkileng go ke bona ntate Motaung nako tse di motsoela matla le ke batho ba ileng wa ba thusa ha bohloko e re ha ba bona phahamiso ya hao e ba ntate Motaung o tsoela matla ke bona ka leboa moruti momamedi metsotso 14 ka morao ya 10 o mametse sealemoya sa selemo le Sedi FM lenaneo ke makgulong a matala ke Thuso Motaung le moruti Lefu Maine mphe nomoro 253 pedi hlano tharo ya ba Jehova oro Samuel ke a bona ya moruti e lo ba Jesse ba fitile bo abutu ha ba fitile empa le naka le hana o kritsa o le tshwere oliena shabati mana ya 11 le motso le mo Samuel a iketsa a re ho Jesse na bao ke baraba hao kaofela na a re ntate Motaung a re ho sa setse e monyenyane o mpa a disitse dinku ho sa ke pheto ke tu ke shaka mela hore nako tse ding o ka leibulo ke leloko la he maine o ka theolwa ke leloko la heno ba ka o beha fatshe ho na le lebaka kapa Bibele se re toloka jwana maine ho na le lebaka la hore Jesse a bua hore na o ntsa etsang ha ona lebaka ke Motaung re ko bolelle mohlang ntlo modimo a etsang e sa suti batho mohlang modimo phamiso ya hae e sa tshwareng batho hantle na le ntho ba tshwanetseng ba e batla maine man Jesse hore o sansa disise o disadinku maine man o bane mo bua ka hore o etsang ha wa botswana o etsang ho itsena ha o sana morae mo man maine ke kopa o bolella nnete sebaeng sa mosebetsi ha dintho di fetoha ntate Motaung le tsola modimo ha le dutse di maemong o tsebe ho na le batla ntho e tla nyenyefatsa hallelujah
Tjele bohloko mona ke Jesu. Ntate Motaung ke shebile nako e kare ha re na qeta taba ena. Ha qeta o bua jwalo. Samuel a laela hore a tla tliswe. Ai. A romela ke hona a mo hlahisa. O na le mokgunong a le mahlo a matle le ka sebopeho a le motle. Ebile Jehova o re tsoa o mo tlotse hobane ke yena eo. Ntate Motaung ha wa Modimo ha o hloke stamp sa batho re ba re ke yena. Mahine. Modimo ha mmona o tlwana Bebele na bua mantswe jwale e re Jehova a re tsoha mo tlotse hobane ke yena eo. Tsoa a mo tsosa. Momamedi mamela letsola Modimo ha le tla hodima hao. Netefaletso ke opposition. Hey. Hey Maine. Antsadi sadinku. Moruti Maine e phuthulle ha na tla habo ha pota pele a ilo hlapa. E phuthulle Maine. Hey! Tsama Maine metsotso ga mashome a mabedi re tla mabenkeleng ka kata. Ke bona ka se hlile re batla re atumetse mme ke batla o phuthulla. Ntate Motaung jwale o sa tlotsitswe ke morena. Seba ntate wa hae ba mo busetsa a lo sa dinku hapa. Maine. Hobane nthwena ne le hodima hae ne batla mo sukusukudisa. Ono e dutse modima ngwana hae ne batla mo sukusukudisa. Ima mosebeletsi ena ene sukudisa basebeletsi ba bantlolo. Ya dutse modima ena ene sukudisa bana ba habo. Ntate Motaung Saule o hopole hore Dafita o tlotsa hore a tlo kena Saule ho na le diphoso tse wa di entseng. Hallelujah. Temana ya morana re thuse. Temana ya 17. Ibile Saule or ho bahlanka ba hae mpatlele motho ya letsang hantle le motlise ho nna. Banna bona ke bone mora e mong wa Jese wa Bethlehem ya tsebang ho letsa hape ke motho ya matla ya bohale, motho wa ntwa ya kelello ditabeng ya sebopeo se setle mme Jehova o ho yena. Momamedi ha ke kene papatsong ho hlokallwa ke motho yo mo ratang ha o bonolo empa o ba le One Life funeral policy ho ka fetola dintho mme ho ka etsa hore ntho di be bobebe haholo ho ba setseng. Bekeng ena o le Lesedi FM re o fa monyetla wa ho bapala Winning at Life le One Life. O ka nna etela lesedifm.co.za kapa wa SMS One Life funeral ho 38596 o be monyetleng wa ikgapela karolonyana yena e leng teng ya 50,000 rand. Dula o mametse thakgo wa breakfast le twasa mo le poropotlwana ya moyeng. Re ka fetola bophelo ba hao. Hape o ka nna kgona ho ketsa moputso wa bonus wa tjhelete eo ka 2,000 rand.
Haeba o ikgethetse ho fumana code ya mahala ya One Life Funeral Cover. Le di-SMS ke R1.50. Di-SMS tsa mahala ha di sebetse. One Life ke insurance ya bophelo e nang le tumelo ya FSP. Ebile ho na le melawana mono le dipehelo. O ka khona ho ba fumana interneteng. One Bophelo, fetola bophelo. Mofokeng tswela pele. Poka. Amen. Dafita ndata mo busetsa mara ndata mo taung ke a tsatsile leng yeno re tla tla re koka. Ntate Maina a go itshwara hanyane mahlo aka a tlotse hanyane fela ho na le ntho a itlotseng ke lokela ho ba mona ke kopa tshwarelo. BB cash and carry theolelo ke tse tlase me question powder 2 kg ke 59.99 fela. Lucky Star pill chart 400 gram ke 23.99. Pork chop 69.99 per kilo. Le bulk shin shoe 1.5 kg ke 134.99. 2-pack of rainbow head and feet 1 kg ke 19.99. Theolelo tsena o di fumana fela mabenkeleng a BB Cash and Carry. E o kae BB Cash and Carry? BB Cash and Carry o fumana Qwaqwa, Harrismith, rates. BB Cash and Carry. For the people, by the people. O ka tswela pele ntate. Moruti wa ka. Hey. Are o tenye monyenyane fela ke moshana di sandu. O adisa o di nkunga. Jwale yena ya sa amaneng le yena a mo toloka na mo toloka jwang. Oh yes sir. Ore hona le morae mong wa Jesse Ah. ba ho letsa Ha. kore yena ha mmona ha bone modisa Hallelujah. o bona artist. Yeah. Batho ba o ba tsebang batho ba o phela le bona ha ba ananele ntho modimo a beile modimo. Aya Maine. Batho ba o tsebang batho ba o hotseng pela bona ha ba dumele ha ba ananele mpho ya modimo a o neileng yona empa o tla motho ya hole ha sheba Dafita motho yena o tseba o letsa. Ay man. Ha ka ta wa mo toloka hore ke motho ya matla ya bohale Saudi Molate Molate. Yes. Temana ya 21 re Dafita ha fitla o Saudi. Ah. A fitla ema pela hae me Saudi a morata ha ho a mmea le hlahana la hae. Ah. Yeah. Saudi anto rumela ho Jeswa Dafita a ke a eme pela ka hobane o bone mohau ho nna. Yes. Temotau ke kopare eme semona Saule o khotsofetse Saule o batla Dafita eme pela hae Saule o yetsa Dafita le hlana la hae Saule o bolella Jeswa ngwana ha o bone mohau pelaka O bone mohau pelaka. ha re ditlwele di hole mmo Jo Maine. re tla di bona mohlakopu. Ah Maine. Hona le batho ba tseba motsehal gore se tseo sena se o tla re sena ke sa nnete. Ah Maine. Ah Maine. Tsa hore na o tla wa neng moruti Maine e phete re ka dula dijo Maine pit. Maine. Ah Maine. Ach. Chapter 17 in verse 17 Mumameli watseba Dafita le Goliath. Dafita Goliath ndatoa hai ndatemuta atseba ke tsena ho no wa etsala mmo. Bua Maine ke a utlwa o ya kwana e bua. Hai ndatoa hai
o mo romella text, o mo romella WhatsApp text ro yena e mo nna ko tle hae mona. Tlo hae. Hey. Ba isetse dijo ha o ketile o shebena ba ntse ba dutse hantle. Amen. Tsene le metswalle ya hao. A ko shebe temana ya 50 ho chapter 17. Ke ya ho 255 ke ho yona. Ke o kae? Ke ho ke ya 15 kapa 50. Dafita a hlola Mofilista jwalo ka letjeketjane le ka lejwe. A bolaya Mofilista a motimetsa. Ho se sabole letsohong la Dafita. Onka le sabole ya hae. O pheta mosebetsi ke shebile nako mo elente. Jale maemo ngwana. Dafita o lwanela Israel tlasa tataiso le ketapele ya borena ba Saul. Ke be lwanela hore re tshwanetse re etse mokete re celebrate. Hare tloele chapter 17 maphela khepele la tela ke shebile nako re yo chapter 18. Mruti. Ya re mohlang o beelwang hae ha Dafita khutla polaong ya Mofilista. Basadi ba tswa ka metsi yohle ya Israele o tla kgahlanyetsa morena Saule ka meropa le diphala ba bina ba ho bela ba thabile. Basadi bao ha ba letsa ba dumellana ba re Saule o bolaile dikete tsa hae. Dafita yena o bolaile mashome a dikete tsa hae. Saule a hlonama haholo. Saule a hlonama. A hlonama. Ola sheba khaolo. Khaolo ya 20 re bile re a kwala. Yes. Ha. Yo. Ha. Yeah. Hallelujah. Ufuta wa ba kereki mo. Ah. Rena le mofuta modimo wa ka wa ba sebetsi mo. Hallelujah. Ba re ha ba tshwanetse ba re keteke ba thabele rona. Ba batla ho bona ho fedile. Ntate o la hana ka Dafita, hana ka momamedi eno. Hallelujah. Hana ka hloya hae, hana ka bophelo ba hae. Re a rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Jo maine itelele taba ina. Nako nngwe re tla be re batle sebaka hape re iqetele ke a leboha. Ha. Ona sa tibile a tsama jwale moramaine. Bona Saul. Ya ile nga bitsa Dafita ra hae jwale o bone mo hawe. Ke yena jwale o motswela matla. Mommamedie. Dafita o na etsa hore ntho di etsahale. A bolaya Mofilista enwa. A thusa yena Saule. Empa qetellong ke Saule a mmatlang. O na etsa ntho di etsahale Dafita. Moramaine re a leboha. Re a leboha ha o re file le ditaba tsena Bibeleng lentsweng le sa foseng. Dafita ha ka emela nana hore lefatshe le ya mokolota. Ha ka re lefatshe le nkolota bophelo. O ile
ile tswa etsa hore dintho di etsahale mofilistawe etsa hore dintho di etsahale hore bophelo ba hao bo be hantle etsa hore wena ka wena dintho di etsahale re fella mona ke leboa Thabati Sejabaledi ke o leboa Prudence Nkosi DJ Joker the heavyweight ke leboa wena Zimba re leboa le wena Neo le wena leboa le wena Mosela re leboa hle le Katleho Daniel Sunnyboy Khotso jwale re nka moruti wa rona wa tsatsi lena. Thank you, Banabes. Thank you.